Production. Para wengo godong sawangan, para wengo godong sawangan kaikan lewis mandi sepanjang hari. Jangan para wengo ngaji, baru bingung kata koi gedong-gedong sawangan. Ayo tuh pada turun. Kalau memang lebih selama, kalau memang lebih selama sepanjang-panjang kali. Ayo. Ayo turun. Kalau hati bingung, hati bingung, kami bagai layangan. Sedih menangis kuntang setiap hari. Tuh dari tadi gak kita kata enakan ngibing. Percaya gak Edi? Kuntet biar turun. Tuh harusnya nyanyi turun ya. Aduh. Kalau siang hati bingung sebagai bagai layangan. Romannya kok gaper tuan rumah lihat melongo bae. Kakinya menggatal dia juga. Kalau sedih menangis, kenapa setiap hari? Kalau yang biru-biru saya, yang biru-biru kau gaper, anak pandangan saya. Sayang-sayang, jambul hijau. Kalau jambul hijau, aduh kok Edi jatuh di tanah nana. Nana, kalau yang sakit rindu saya, sakit rindu kok Edi bukan main. Sayang nana, gantung hati. Sakit rindu ke Guancang, ke Edi ke Uban, bukannya main saya. Kalau jantung hati ke Edi, ke Kumin, ke Kuntet, memang ada di mana. Gunung Sindur, Gunung Sindur, kasih aku. Kalau obat. Ko Guansang biar nyenter nih. Udah lama Ko Guansang nggak nyenter. Nyenter Ko Guansang, sendal jepit. Cianjur Papi Uban ke Sukabumi Ko Kuntet. Sudah terlanjur Ko Fatma, kita orang jadi jiwa seni. Tarik Ko Fatma. Ya, bagaimana mau saya? Ya, bagaimana mau ini? Ya, ini apa di dalam? Ya, lidinya patah, kau ganteng di dalam bola. Ya, bagaimana maulah sedih, aduh kau bang. Ya, kalau saudara cinta dunia pulang. Ya, buatlah apa pikiran tadi. Jangan, kok kayak Ko Kuntet santai ya. Iya, Ko Guansang kan sedih-sedih Ko Guansang, cari-cari hiburan aja. Ko Yosep nggak ada emang. Oh, Ko Yosep kemana ya? Udah pulang apa? Buat apa pikiran-pikiran sedih? Ya, lebihlah baik kita hiburan sama Ote Manggala Jaya Kampung Curug Wetan. Ya, kalau benang dirajut menjadi kain. Ya, salahkan dapat menjadi ladang. Ya, kalau benang dirajut, saya lah bilang memang menjadi kain. Ya, sudah dilepas Ko Guansang Ko Edi, jangan dikenal. Ya, kalau saya bilang memang sudah jadi seorang lain. Ya, sudah dilepas Ko Guansang, jangan tunggu tengok ah. Tahu nih kentang kemana yang punya Cipari? Udah pulang. Kentang sudah dilepas kentang, jangan sampai-sampai dikenang kontang. Ya, kalau Ko Guansang bilang, Ko Edi bilang, Ko Uban bilang, memang sudahlah jadi si orang lain. Jatuh di kursi Ko Yosep, Ko Sepri. Jatuh di kursi. Di Gambar-gambar wayang. Kalau tak ubah, siapa bilang obatnya? Siapa yang bilang tidak disayang? Kalau kau hitung siang dan malam. Ini mana cenderungnya? Pak Yosep. Udah pulang, Pak Yosepnya udah pulang. Pak Sepri, cabut. Rindit rincang kosep, si rindit rindit rincang. Enggak, ini udah lama nggak nyanyi koncat. Mata melirik kosep, Kosepri kenapa hati tergoncang? Minta di laut, minta di laut makanan nyonya. Kalau aku minta di kali, minta di kali kopak. Saya jalai. Cinta di mulut kogontak, cinta di mulut kobon siang tiada berguna. Cinta di hati. Ini Bapak Iwan kan pengen bisa nyanyi ya, biar nyantar dulu. Bapak Iwan nyantar bisa. Ya benar. Ini cide-cide cabut atuh. Ada yang mau nyantar? Kalau harmoni di kamar bola koiti. Ya benar. Saya begini, siapa yang bela?